Tá díreach ag teachtón príomh haspántas don scannán Doineann, scannán iontach sa múl, atá suite sna sé chunta ar Oileán áling. Catán. Ja, sagam. You're out, me. Tá pictiúr I déala cluine ann ar dús. Idir Tomás sin Peter Coonan, agus a bhain céile Siobhan sin Claire Manley, agus a leanamh iontachóg sin Oisín. What's going on, Mommy? You're all left me, she. Couldn't start seeing you. Slán, my bóchalín beag that húr. Cúpla óir, sin a mate. Okay. Agus tá codar snocht olmhór idir an áileacht na tíre agus na réircanna san scannán seo agus an teannas a éiríonn le ling an scannán. Tá an aistóir go húntaach le ling an scannán seo le seantí ó Malig go má an bádóir ar an Oileán. Níl mór an amá go dó an bhfuil. Chi seo? Agus tócha gur bé réalt an scannán seo ná líse an blachtere sé sin bríd brennan atá an blachtere ar an Oileán atá éirí as ach tá dulgus arthe dul rais. Tá imní ar an gnearn na sí rud ag an seafóideach. Dí héan nó den nana. Níl McDarrell an seo? Rúndíomhar atá ann an seo. Ina bhfuil gá dain in lech lena céile. Dain amháin atá an suaimhneas agus clán I déalach agus grá dain eile ina bhfuil corúlacht scetamíní. Is scannán iontach é seo le a bhaineann a lán maithasás réamhrá áling, aistóirí cliste agus géal atá casta agus sa múl agus beag an loch féach na gafa ag smaoineamh bhar go dtí an deire. Beag an scannán seo Doineann sná pictiúrlann ag deire na míosa anar agus buint anna bhas. Tá a bhain céile ar éirig, agus fóach. Oisín!